Tere, Alvar. Aitäh, et täna meiega siin koos oled. Kas võiksid ennast lühidalt palun tutvustada ja siis annakski sõna juba ka sinule. Aha. Aitäh ja tere kõigile, kes jälgivad siin ja sealpool. Ja eks selle ekraani ees rääkimine on mõnedele inimestele, ilmselt vanematele inimestele keerulisem kui auditoriumi ees rääkimine, aga me juba harjutanud ka päris mitu kuud seda asja ja eks ta võib-olla tänast teemat puudutavalt hoiab pisut ka maailma kokku teatud ressursikulutuse mõttes, et ma küll ei ütleks, et me peakski kõik ainult online elama minema, aga teatud asju saab küll kokku hoida päris kindlasti ja 2 kuud on seda näidanud. Võib-olla siis paar sõna endast ka, kui Henri tegi juba väga sellise suure sissejuhatuse, nimetades mind selle teise ja kolmanda nimega. Ma pean ennast geoloogiks ja ma ei olegi väga palju teisi töid teinud oma elus, et ikkagi geoloogiga seotud olnud need, kõik need tööd. Ja 90-ndate alguses siis ma sattusin 7-8 aastaks välismaale ka geoloogiaga seotud üritusi tegema. Tegin uuringuid, tegin oma doktori ja ka postdoki. Alustasin ühelt saarelt, mis oli Island, siis sattusin teisele suurele saarele, mis on küll kontinendi mõõtu Austraalia ja siis nii-öelda see suur ring lõppes nagu läbi Kanada, Põhja-Kanada. Ja peale seda ma sattusin Eestisse tagasi või mis ma sattusin, ma tegelikult tahtsin tulla, aga siin töökohti oli väga vähe. Ja nii siis võtsin esimese ettejuhtuva, mis oli siis Tehnika Ülikoolis Geoloogia Instituudi juhatamine. See instituut sai kindlasti 10 aasta jooksul kaasajastatud ja aga siis oli aeg nagu edasi liikuda ja siis sattusin ka tööle Tartu Ülikooli. Siis kutsuti mind majanduskommunikatsiooniministeeriumis ette valmistama Eesti geoloogia teenistuse nii-öelda tekitamist või taastekitamist, riikliku teenistuse tekitamist peale 20 aastat. Ja siis olin ka 2 aastat Eesti geoloogia teenistuse direktoriks ja nüüd olen siis tagasi uuesti nagu akadeemilise elu peal. Ja vahepeal on väga palju materjali, mis vajaks nagu kõik avaldamist ja noh, ma võin öelda, et viimased 15 aastat ma olen väga tugevalt üritanud hoida näpuga pulsil ühiskondlikel teemadel, mis seonduvad geoloogia ressurssidega, maailma arengu, geokatastroofide ja kõikid selliste asjadega. Nii et see on väga tihe infoväli ja sealt terasid sõtka või no ütleme niimoodi päris infot eristada mitte infost või desinfost on vahel päris raske, nii et selles mõttes ma väga tänan Henrit, et ta kutsus mind siia esinema ja ma üritan siis anda nii-öelda ühe nägemuse sellest valdkonnast, mis on väga noh, geoloogiaga seotud ja geoloogia teadlasele üritan mitte emotsioonidesse kinni jääda ja üritan seda infot siis tuua just selles osas välja, mida nagu teadlased arvavad, et see on tõde. Noh, päris tõde ju selgub ikkagi ajapikku, aga vähemasti mida me praegu arvame, mis on tõde. Ja ma vaatan nüüd, kui ma saan selle pildi ka siia uuesti ette, siis on ilmselt on nüüd mingisugune pilt ees ka, kus siis pealkiri ütleb, et me räägime või mis mina välja pakun, on globaalselt keskkonna kliimamuutused nii-öelda meie igapäevase heaolu taustal, mis põhimõtteliselt siis ongi see, mis seob siis erinevaid sfääre. Me teame, et on sotsiaalsfäär, me teame, et on keskkond, me teame, et on majandus. Noh, majandus on see, mis on inimeste poolt välja mõeldud oma heaolu nii-öelda turgutamiseks. Igal juhul. Ja kui igapäevasid teemasid, ma võib-olla peatun sellelt CO2-l ja kasvuhoonegaasidel pisut sügavamalt või pikemalt, aga pärast saab küsimusi küsida igasuguseid. Nii et
väga räägitakse meil kliimast, et kliima on väga raisku läinud. Keskkond on väga tugevasti muutunud, kõige selle taga on CO2 gaaside emissioonid. Kuidas seda terveks ravida, siis käiakse välja kontseptsioonid nagu kliimaneutraalsus ja süsinikuneutraalsus, mis on siis viinud võib-olla ka Euroopa Liidu uue valitsuse keskpunkti õnneks detsembris ka ilus dokument välja tuli, mis oli väga hästi kirjutatud, mida siis nimetatakse European Green Deal, roheleppe. Nii et need on need asjad, millest ma siis pisut tahaks rääkida, konsentreerudes siis võib-olla jah selle kasvuhoone gaaside ja sellele, mida väga oluliseks peetakse. Aga see kolm ringi tuleb ju kõigile tuttav ette, kes üldse selle teemaga on tuttav ja või tegelenud. Need ringid on 50 aastat vanad peaaegu, et kuskil seal, kus keskkond, majandus, sotsiaalsfäär kokku puutuvad, kuskil seal päris keskel ühisosas on võimalik siis nii-öelda jätkusuutlik areng või see areng, mis lubab ka järeltulevatel põlvedel edasi elada sama väärtusliku elu kui meie teeme. Noh, kui seda pilti nüüd vaadata, siis nendes ringides on see nii-öelda sustainable jätkusuutlik nagu ühisosa suhteliselt väike, aga seal on siis üleminek on nüüd selline, et saab olla ka vähem jätkusuutlik, aga siiski veel minna õiges suunas. Ja, noh, need on nüüd definitsioonide küsimused, et ma selle analüüsi jätaks nagu võib-olla teistele inimestele kunagi teha. Aga mis siis kliimamuutused on? Kliimat süüdistatakse kindlasti selles, et ta mõjub kahjulikult, planeedil maal elavatele nii-öelda taimedele ja loomadele. Ta rikub nagu inimese poolt loodud ja sellesse on tänu sellele on väga palju raha paigutatud kõikidesse nendesse uuringutesse ja kui ma näiteks 10 aastat tagasi tegin Eesti maateaduste, teadusgrantide ja projektide ülevaate, siis 90% Eesti projektidest oli kliimamuutuste nimi sees, sest muidu raha ei antud. Noh, see juba ütleb, et päris õige see suund ei ole olnud, et siin on kindlasti vaja kliimamuutusi kui selliseid uurida, aga on kindlasti palju teisi asju, mida on ka vaja uurida. Kliimast, no väga paljud ka ajakirjanikud vahel libastuvad, et kliima on tegelikult teatud piirkonnale omane pikaajaline teatud ilmade režiim, mis on keskmine režiim. Ja viimasel ajal on ainult alates on hakatud rääkima ka globaalsest kliimamuutusest, mis on võib-olla oluline edasiminek, aga kuidas defineerida, kus on globaalne, kus on regionaalne ja kas ühe küla kliima või linnapiirkonna või maakonna piirkonna või kogu Eesti kliima, kui palju ta väljendab seda globaalset muutust. Noh, mina ei ole väga kindel, et me oleme seal päris õigetel jälgedel, nii et siin on väga palju uuringuid teha veel vaja. Aga keskkond on laiem mõiste, ma muidugi vabandan ette vaatajate eest, et mu slaidid ongi eesti ja ingliskeelsed vaheldumisi, aga ingliskeel on vist praegusel ajal peaaegu nagu teine emakeel, eks vähemasti Eesti regioonis, nii et saame hakkama. Keskkonnamuutused on selles mõttes nagu palju tõsisem teema ja keskkonnamuutus tähendab tegelikult seda, et muutub nii füüsiline keskkond, loodus, võib muutuda inimene, ehitised, õhk ja kõik see. Nii et see teema on väga lai ja selles mõttes mulle meeldib nagu see pilt, et kui me räägime kliimamuutustest ja keskkonnamuutustest, siis keskkond on selline sinine ring ja kliima on seal punane, mõnes mõttes nagu täpike, aga no selge see, et nad omavahel suhtlevad, nad on omavahelises interaktsioonis, seal ei ole mitte midagi teha. Ja kes on ees või kes on järel, see on see muna-kana küsimus täpselt nii nagu CO2-ga on, et kas CO2 tekitab siis soojenemist või soojenemine ise tekitab liikset või lisanduvad CO2. Nii et neid muna-kana küsimusi on selles valdkonnas palju ja me täname neid väga vastama või lahkama sügavuti ei hakka.
Aga miks see meid häirib? Teema. Et need kaks pilti on väga, väga selge nagu ütlemisega, et kui me vaatame nüüd eelmise sajandi algust, no huvitav oli see, et mina sündisin kuskil selles punktis, kus oli maakeral 3 miljardit inimest ja praegu on 7,8 miljardit inimest. See on sellise ühe generatsiooni, isegi lühema kui ühe generatsiooni jooksul on elanike arve tõusnud 2 korda, rohkem, 2,5 korda. Et midagi on ohtliku kogu selles mängus ja väga palju neid protsesse, mida me praegu väga kardame, tegelikult tulenevad ikkagi sellest, et see graafik läheb niimoodi väga järsult ülesse, aga siin te näete ka projektsioone, mis on tehtud eelmisel aastal, et arvatakse, et nagu kaks suunda on, üks on see lõpmatu kasv, mitte päris eksponentsiaal kasv ja teine on siis ühel hetkel hakkab see kasv nagu vähenema. Nii et ma ei hakka sinna taha sisusse minema, miks ühed arvavad nii pidi ja teised teisiti. Aga küsimus on ikkagi populatsiooni ülemäärases, nagu noh, inimest ei ole kunagi palju, et seda on nagu halb öelda, et inimesi on nüüd järsku liiga palju, aga planeet, nagu ta praegu on, ei ole võimeline seda koormust nii-öelda manageerima. Ja hetki hiljem jõuame ka selleni, miks ta ei ole võimeline. See on paljudele tuttav, eks ju Doomsday Clock on füüsikute poolt juba siis, kui nii-öelda tuuma ajastu algas organisatsioon kokku pandud ja siis nad hindavad seda, et kui lähedal me oleme siis nii-öelda lõplikule katastroofile, mis võib siis hävitada kogu elu, selles mõttes elu, homo sapiensi tüüpi elu, ei räägita küülikutest ega bakteritest. Ja selle aasta jaanuaris keerati seda kella nüüd veel südaööle lähemale. Kui südaöö on käes, siis on käes nii-öelda selle kõige suurema katastroofi aeg, et me oleme praegu umbes 100 sekundit südaööst. Ja 24 tundi on see ring ikkagi nagu tavaliselt. Ja selle taga ei ole ainult kliimamuutused, selle taga on kogu selline globaalne situatsioon, seal taga on tuumarelvastus, seal taga on küber, seal taga on uued muud relvad, eks ju, te olete kõik kuulnud viimasel ajal ju nii Hiina, Venemaa, Ameerika on teinud väga kiireid rakettrelvasid ja väga täpseid, seal taga on robootika, seal taga on kõik muud mürgid. Nii et see on nüüd valdkond, on hea, et keegi nii-öelda ka tunneb huvi laiemalt ja jälgib seda planeedi elu ka teisest aspektist. Aga jah, mis puudutab CO2, siis siin on väga selge, et industriaalajastu alguses peale on see tõus olnud ülijärsk ja samuti peaaegu mitmekordne. Ja see järsk tõus, nagu praegu tundub, et jätkuvad. Et siin selle üle on väga palju probleeme tõstatatud, aga nendel probleemidele pole nagu päris lahendusi hetkel veel leitud. Noh, kui geoloogina ma pean ikkagi tooma välja ka teised joonis, et siin on need all tähendavad tuhandetes aastates, et see läheb tagasi umbes 400 000 aastat ja CO2 joon siis on siin alguses sinine ja siis kui see nii-öelda industriaalajastu hakkas, siis siin me näeme, et see tõus on olnud ääretult kiire, nii et ta on täiesti erinev sellest, mis on viimase kas 400 või 800 000 aasta jooksul olnud, et midagi on toimumas ja see, mis on toimumas, haakub ikkagi väga hästi inimeste soovidega, inimpopulatsiooni kasvuga, ja ma ütles tarbimise kasvuga ja noh, riikide osas peetakse arvestust ja siin on nagu näidatud, et kes siis tootis aastal 2016 kõige rohkem CO2, siis juhtivad riigid on Hiina, Ameerika Ühendriigid, India, eks ju. Ka Venemaa on siin veel neljandal kohal
Jaapan ja siis tulevad Euroopa Liidu riigid samamoodi, aga kui vaadata seda, et kui palju Hiina toodab CO2 ja võrrelda näiteks ka Eestiga, siis noh, Eesti statistika on väga halb, et seda selles mõttes ei ole nagu mõistlik võrrelda kogu maailmaga seda statistikat. Lõpuks on ikkagi, mis arvesse läheb, on see noh, globaalne tonn CO2, mis atmosfääri paisatakse. Ja praegu arvatakse, et see on 30-35 gigatonni aastas. See on väga suur kogus ja see on peaaegu kolm korda rohkem, kui toodeti aastatel 1750 kuni 1900, nii et loomulikult kogu see inimese ühiskonna areng on ja see kiire areng, tehnoloogiline areng on väga suure jälje jätnud selle CO2 nagu tootmises. Aga ka praegu toodetust väga suur osa ikkagi lahustub ookeanis, siis ookeanid puhverdavad oma nii-öelda geoloogiliste süsteemidega kogu seda uut CO2 ja väga palju on sinna puhverdatud, et kui ookeanid CO2 veel välja võtta mingil põhjusel, siis see oleks nüüd väga, väga suur kogus. Aga ma toon siin ühe teise näite ka, et on betoontsement, eks ju, inimeste poolt ka kasutatav põhiline, kuidas öelda, aine siis viimasel 50 aastal. Ja see umbes toodab 5% kogu sellest aastasest kogusest, eks ju. Nii et meie ehitused, mis me teeme, ei ole ka väga süütud, nii et räägitakse küll ainult nagu transporti energia tootmisest, aga ka isegi selline asi nagu betooni tootmine ja ehitiste tegemine, tegelikult ehitamine on täiesti omaette väga olulise ja nähtava mõjuga. Nii et sellised tööd, millele väga vähe tähelepanu pööratakse, siis on ka tegelikult väga, väga olulised selles suures pildis. Aga noh, loomulikult suur CO2 osa tuleb tegelikult ikkagi energiatootmisest ja transportist, et need sektorid on siin pildil ka väga hästi välja toodud. Ja kui me midagi tahame nii-öelda vähendama või piirama hakata, siis need pilgud ikkagi peaks olema pööratud eeskätt siis energia ja transporti suunas. Enamus riike on sellest täiesti aru saanud ja mõtlemas sellele. Aga kui rääkida nii-öelda globaalse soojenemise aspektist ja kasvuhoonegaaside aspektist, siis kui võtta näiteks CO2 koefitsendiga, siin tabelis on need koefitsendid ja üks CO2-ga võrdluses, siis kui tema koefitsent on üks, siis näiteks metaan, mis nüüd soojenemise enda käigus siis nii-öelda igikeldse aladelt eraldub, tema koefitsent on 21 ja siin te jõuate asja inimese poolt loodud ühenditeni, mille koefitsendid on 11 000 ja pea 4000, 6000, nii et tegelikult neid, mis siis mõjutavad atmosfääri soojenemist või mida me nimetame kasvuhoonegaasideks, et see ampluaa on päris lai ja on palju võimsamaid kasvuhoonegaase. Aga noh, teiselt poolt peab ka ütlema, et kui meil üldse kasvuhoonegaase atmosfääris ei oleks, siis kui praegu keskmine maakera temperatuur on, mis ta on 15 plus 15 graadi, see on aasta temperatuur, siis oleks keskmine temperatuur miinus 18 graadi. Ja näiteks Eesti ala, kus me praegu paikneme, siis meie aasta keskmine temperatuur oleks miinus 20 graadi. Nii et kui meil üldse ei oleks kasvuhoonegaase, nii et noh, mingi positiivne moment on nendes kasvuhoonegaasides ka ikkagi nagu sees olemas. Aga noh, see pilt on väga selge, et loodus toodab samuti seda materjali läbi oma vulkaanipursete ja meil on ju ka hiljutine, noh, kui hiljutine 10 aastat tagasi, eks ju, Eyjafjalla jõukul Islandi saarel paiskas atmosfääri väga palju kaase, piiras lennuliiklust kahe nädala jooksul ja seda on ka nüüd arvutusi tehtud, et palju see purse, mis ei olnud küll ju midagi suurt ja võimast, tegelikult ka lisas kasvuhoone kaase atmosfääri. Need on täiesti olulised
1991 Pinatubos Filipiinidel vulkaanipurse, mis mõjutas kogu maakera kliimat päris mitme aasta jooksul. Ja kõik see gaaside pilv ja tuhapilv tõusis kuni 34 kilomeetri kõrguseni, seda on ka väga hästi uuritud. Nii et sellised looduslikud faktorid on kindlasti olemas, millest me ei saa mööda vaadata ja sellepärast geoloogina ma ütlengi, et planeet Maa ajalugu on tegelikult keskkonna muutuste ajalugu. Ja keskkonnad on väga erinevad olnud selles kogu selles pikas tsükliseks, kui me räägime Maa east umbes 4,5 miljardit aastat, siis see keskkond on olnud väga muutlik ja ma näitaks ühte temperatuuri graafikut. See joon siin on siis keskmine planeedi temperatuur ja siin kõige kaugem osa, kus on need nii-öelda numbrid veel olemas, on umbes 600 miljonit aastat tagasi. 600 miljonit, mitte 1000, 600 miljonit aastat tagasi. Siis oli temperatuur umbes sama külm kui praegu. Siis toimus päris korralik soojenemine. Siin all on need temperatuurid, keskmine temperatuur 12 kraadi. No praegu öeldakse, et on umbes 15 kraadi, et siis praegune keskmine temperatuur jääks siis kuskile siia, eks siin üleval on ta ka enam vähem näha. Ja väga pikad perioodid on olnud, kus see keskmine temperatuur on 10 kraadi olnud kõrgem maakera ajaloos. Nii et, ja need külmad ajad, nagu me praegu ka elame, tegelikult neid nimetatakse jääaegadeks. Ja kui geoloogilises ja selles pikas aja skaalas vaadata, siis tegelikult me ikkagi elame veel jääaja sees. Et see jääaeg ei ole lõppenud ja võib-olla see soojenemine näitabki seda, et kui nüüd inimes üldse ei oleks planeedil ja see graafik oleks täpselt sama, et see soojenemine näitab ikkagi seda, et nüüd hakkab see jääaeg, viimane jääaeg, mis on kestnud umbes 2 miljonit aastat, hakkab lõpuks lõppema. Nii et kui suurt pilti vaadata, siis muutub see ka väike pilt palju keerulisemaks, aga ta muutub tõesemaks. Aga nüüd jälle tagasi selle nii-öelda majanduse ja inimfaktori poole, ega majandust poleks ju vaja, kui me ei tahaks hästi elada. Kogu see majandamine, majandusmeetodid, kapital on ju välja mõeldud ikkagi meie endi poolt ja tihti just selles suunas, vähemasti viimase 100 aasta jooksul ja pisut rohkema jooksul, et keegi tahab rikastuda ja see paneb ta mõtlema. See paneb ta innovatsioone läbi viima ja võib-olla viimase 50 aasta või 40 aasta pilt on tegelikult see, et sellele on nüüd lisandunud veel see, et kaupa müüa, siis tuleb tarbijat kujundada. Tuleb kõigile selgeks teha, et ta just seda kaupa ja seda teenust väga vajab. Nii lihtne see tegelikult ongi, mis on kujundanud selle olukorra, kus me siis tegelikult praegu hetkel istume. Ja noh, sellel graafikul on kaks head asja koos. Üks on see globaalne rahvaarv, mis on siis X-teljel ja mida suurem on see laiem on, või kuidas seda siis öelda, jah, laiem on see ruut, seda rohkem on rahvaid või seda nii-öelda riigis elanike. Ja Y-teljel on siis see kodu rahvuslik nii-öelda kogu produkt, eks ju siis inimese peale nagu arvutatud, et maailma keskmine on praegu seal 13,500 USA dollarit inimese peale ja seal teises otsas on ju siis väga põnevad riigid, mida me teame, kes siis nii-öelda juhivad seda tarbijaühiskonna mantrat, ma ütleks praegu. Ja seda graafikut võib ühte ja teist ja kolmandat pidi analüüsida, aga ta võib nagu ikkagi ühes suunas, et kui need riigid, võtame siis, olgu ta siis Hiina või India, kus on ääretult palju inimesi, võrreldes siis näiteks väikse Eestiga, suudaks oma rahvus koguprodukti viia Ameerika tasemele, ehk oma tarbimise viia Ameerika tasemele, no siis oleks maakera juba 8 korda surnud.
Õnneks see veel nii ei ole, aga globaliseerumine loomulikult ongi see protsess, miks see on vajalik just nendele suurtele majandustele ja juhtivatele majandustele, et oma kasumi protsente pidevalt kasvatada ja tublisti kasvatada. No siin on viimase kahe aasta kokkuvõtte siis 2020 ja 2019, et ma ei tea, kui huvilised on, siis ma võin ju selle oma ettekande pildid ka kuhugi üles laadida, eks, kes tahab siis neid numbreid näha, et praegu ei jõua nagu numbritesse sisse tulla, aga mida see pilt ikkagi näitab, ta näitab nagu majanduse osas USA-d, Hiinat totaalselt juhtidena, noh, India on ka väga tublisti hüpanud viimase 10 aasta jooksul, aga ühesõnaga USA see esikoht on ju ameeriklast ise ka juba tunnistavad, et ka maailm nende jaoks on täiesti muutunud, et seal ei ole mingit võimalust pidurdada Hiinat. Ja kuni selle hetkeni, mis oli enne koronaviiruse puhkemist, oli päris selge, et ükskõik millist poliitikat ajada, jätame nüüd sõjaliselt jõud kõrvale, siis Hiina on nüüd sellisel kursil, nad on väga kavalalt toiminud viimased 20 aastat, nad on sellisel kursil, et neid ei ole enam võimalik nagu üle lüüa kapitalismi võidukäigus. Nii, noh, see on ka nüüd näitab praeguse majanduse võimekust, eks ju jälle see rahvuslik koguprodukt palju protsente, et sellel pildil, see nüüd 2018 aasta, siin on Ameerika ikka täiesti tuleb veel välja, Hiina on väga kannul. Ja noh, Eesti siia sisse veel ei mahu, et need protsentid on väiksed, kui soomlastelgi on kuskil 0,3% maailma kogu nii-öelda produktist ja rootslastel on 0,6. Kõik on nagu alla protsenti. Me võrdleme oma majandusi siis tavaliselt ju Soome ja Rootsi ja Saksamaa omaga, siis on nagu lõpeb nagu meie see nii-öelda võrdlusdimensioon ära. Aga noh, küsimus ongi see, et kas me siis leiame nüüd mingisuguse tasakaalu, kus me saame tarbimist jätkata enam vähem. Ma ei ütleks, et jätkata selles mahus, kus praegu on, et see on surm. See on väga selge surm kogu planeedile ja mõistliku nagu ressursikasutuse vahel. Ja üks selline, ega neid skeeme nagu maailmas palju pole tehtud, et räägitakse küll, et kuidas me CO2 piirame või ütleme globaalselt soojenemist piirame, aga kuidas me oma tarbimist piirame, ma ei tea nagu ühtegi ja ka see Euroopa roheleppe on tegelikult ju selline, et ta annab väga mõistliku sihtmärgi, et kuhu me peame siis jõudma, et vähendame jälle CO2 emissioone, aga nagu te nüüd teate, eks, et CO2 ei ole ju ainuke, eks, mis seda nii-öelda kliimat muudab, aga kuidas sinna päriselt jõuda, siis see tähendab väga suuri investeeringuid, see tähendab majanduse väga suures osas ümbertegemist ja üks ümbertegemiste liin on ju see, et me peame oma energiatootmise ja transporti ümber kujundama. Need olid siis kõige suuremad nii-öelda CO2 emiteerijad, eks ju. Ja praegu tõesti on kõige suurem keskkonnamõju tuleneb just nendest sektoritest, et seal ei ole mitte midagi teha. Ja noh, transport, see isiklik transport jaguneb ju päris mitme tasandiliseks, et see isiklik transport, ehk tavalised autod, väga selge suund on võetud elektriautode ehk vahetada siis sisepõlemismootorid akude vastu. Aga samad küsimused on meie igapäevased vidina, mis väga suures osas, ma ei ütleks, et nad energiat võtavad, neil on juba tavaliselt akud sees, need ei ole kuigi efektiivsed need akud, aga ka majad, need samused meie elumajad, eks ju, seal on väga palju teha. Ja kui tehnoloogia areneb, siis inimesed ju tahavad ikka mugavamaks ja mugavamaks minna. Nii et kuhu ma tahan välja jõuda selle asjaga, et kõike seda teha, et panna kas või ainult pooled autod sõitma nii-öelda elektri pealt, siis see tähendab ülimalt suurt hüpet. Ja seda hüpet on analüüsitud nüüd viimase
5-6 aasta jooksul päris, päris selgelt ja kui me räägime ainult autondusest, transportist, mis siis eeldab, et me loome suured akud, täiesti uuel tehnoloogial põhinevad akud, aga need akusid ei saa ka õhust ja armastusest luua, et seal on teatud hunnikus metalle on ikkagi vaja toota ja siin on nüüd need protsendid, mis siis tegelikult näitavad seda, et kui palju peab nende konkreetsete metallide, alates siis niklist, kuni siis lõpetades liitiumiga, tootmine kasvama, et me seaks nagu keskkonda päästa läbi selle, et me sisepõlemismootorid oleme ära vahetanud akudega ehk elektrimootorite vastu. Nii et see pilt rohelisemaks minemine tegelikult eeldab asja, millest väga ei räägita. Eeldab seda, et meil on järjest rohkem vaja tegelikult materjaale ikkagi maasest välja võtta ja neid nii-öelda töödelda, et nendest saaks siis konkreetne produkt, millega me siis midagi päästa. Nii et ja noh, Bloombergi teadmiste osas ju keegi ei kahtle ja Bloomberg on siin nüüd seal 30. aastaks, kus siis me pidime ka igasuguste kokkulepete järgi vähendama ju kuni 70% CO2 emissioone, eks ju. Bloomberg on välja arvutanud, kui palju peab siis protsentuaalselt tõusma nende metallide kaevandamine ja tootmine, et seda kindlustada. See on nagu väheke nokkini saba lahti süsteem, et midagi nagu väga sellist ilusat nagu ka selles valdkonnas ei ole. Et me nagu asendame ühe teisega ja see, mida me siis võidame, keegi praegu ei oska ilmselt öelda, kas see võit on siis nii-öelda ka nii-öelda need küünlaid väärt. Aga loomulikult edasiminek on nagu olemas ja enne korona aega ju räägiti väga, väga selgelt, et näiteks plastiku taaskasutamine, ütleme niimoodi, et plastiknõusid me enam ei kasuta ja siis mida me kasutame, siis see läheb taaskasutusse. Ja ega meil sellistel asjadel alternatiivi ei ole, aga kui te nüüd vaatate praegu uudiseid, kus me oleme siis esimese laine läbinud, siis väga paljud need keskkonna positiivsed nagu keskkonna mõtted on kuidagi ära kadunud pressist. Ja ka poliitikud ei räägi neist enam. Ja siin ongi küsimus, kuhu nad kadusid. Kas me leidsime nüüd selle epideemia või pandeemia nüüd ühe suure vabandava argumendina, et me võime tagasi pöörduda sellesse, ma ütleks, pisut musta tootmisse ja teha kõike nagu vanast tegime. Mõne riigi puhul on täiesti see tunne, et seda kasutatakse nagu ära väga vale asja tegemiseks. Ja seal see hirm on. Aga üldse olla jätkusuutlik, noh, jätkusuutlikkusel on väga palju nagu sisulisi definitsioone ja ega minu jaoks ka see jätkusuutlikkus, me saame jätkusuutlikkusest rääkida ainult teatud ütleme sfääride sees, et majanduslik jätkusuutlikkus ei ole kindlasti see, mis on inimese jätkusuutlikkus või sotsiaalne jätkusuutlikkus. Ja siit need mõned vead, mida me oleme siis 100 aastat kasvatanud ja millega me oleme koos olnud, noh, nad propageeruvad nagu edasi, et kas või see, et majanduskasv on kõige olulisem asi, eks, kus kõik riigid lähevad Eesti riik ka, tegelikult ei ole ju. See on üks mehanisme, mis tegelikult ei garanteeri meile seda, et järgmistel põlgkondadel oleks veel midagi kasutada, eks ju sellest maast, planeedist maast, ma mõtlen. Globaliseerumine oli ju väga kasulik sellele, et müüa oma kaupa igal pool, igal turul, eks ju. Praegune korona väheke on piirid peale pannud sellisele globaliseerumisele. Kas see nüüd jätkub, need piiride söönemine või jätku, seda on raske veel praegu hinnata, võib-olla sügisel me oleme targemad, aga mingisugune positiivne mõju on nagu olemas. Positiivset mõju praegu ma ei näe näiteks tarbimise toetamisel, et tegelikult me peame kõikide riiklike instrumentidega ikkagi hakkama lõpetama ära tarbimise toetamise, sest massitarbimine on
ongi ju tarbimine on see, mis paneb uued kaevandused tööle ja paneb uued ostukeskused eks ju rajamisse ja kõik see edasi. Aga kuidas sa tarbimist lõpetad, seda saad ikkagi lõpetada läbi tarbimisharjumuste muutmise. See tähendab nagu uut kultuuri ja seda uut kultuuri, vaat seal oleks globaliseerumist vaja, sest seda ei saa nagu suppi, ütleme erinevaid suppe ei saa ühe potises keeta, parem oleks kui keedad ühe potises kogu potises ühe sama suppi. Ja seda uut kultuuri oleks väga, väga vaja hakata juurutama, aga see tuleb iga inimese seest. Seda päris niimoodi pähe panna ei saa, et see vastu võtlikus peaks nagu ennem olema tekitatud, et sa võtad nagu, et sul on need nii-öelda konksukesed juba olemas, kus sa selle uue kultuuri lõpetad või noh, kultuuri nii-öelda endale üles riputad ja see uus kultuur peaks siis otseselt nagu tarbimisharjumusi ümber muutma. Ja mis on praegu veel väga noh, minu pilgu läbi üks olulisemaid, miks me räägime häid sõnu ja külvame häid mõtteid, aga mitte midagi sellega väga ei juhtu, on see, et me ikkagi tegeleme nagu protsesside tagajärgedega, me ei tegele protsesside endiga. Et kui me ütleme, et me tahame globaalset temperatuuri hoida teatud piirides, siis me ei saa tegeleda selle globaalse temperatuuri hoidmisega. Ütleme niimoodi, et teil on väike palavik 38 graadi, mis te teete? Et hoiame selle palaviku all, paneme külma vanni, eks ju. No okei, okay. 40 graadi on palavik, paneme kõik palavikuga inimesed külma vanni, eks ju, palju neist elama ja ma ei tea. Aga selle CO2 ümber ja selle maakera temperatuuri, keskmise temperatuuri ümber, enam-vähem selline jutt ju käib tegelikult praegu. Nii et siin on tõesti vaja jõuda nagu teadmistepõhisesse maailma, et need otsustegijad ka omavad neid teadmisi. Ja näitaks ühte asja veel, mis ma 2019 lõpus lugesin või selle aasta alguses tegelikult tuli see aruanne välja, seda tehakse iga aasta, et mis on siis kõige, mida peetakse nagu kõige olulisemaks maakera arengud siis noh, piiravaks ohuks või siin on, ma ei tea, kas ta ekraanil hästi näha on, aga siin on oht igasuguseid välja toodud ja näiteks siis mingi haigus nagu praegu COVID meil peal on, see haiguse oht oli suhteliselt nii-öelda keskmine kõikide nende kategooriate järgi või siis isegi alla keskmise, eks ju, ja läks 2 kuud ja siis see jõudis nüüd nii-öelda põhiliseks, mis võib maakera arengu ümber kujundada. Noh, siin kliimamuutused, kui me ei suuda adapteeruda ja ikkagi tahame neid temperatuure vähendada, siis see oht oli ka päris kõrge juba eelmise aasta lõpus, aga see näide ongi see, et kus üks tegur võib muutuda mõne kuu jooksul väga olulisel määral, sadades ja sadades protsentides, eks ju. Nii et see on väga hea, et keegi sellist andmebaasi peab ja selliseid raporteid nagu kokku kirjutab, aga sellest raportist saab nagu tegelikult näha, et kui terava, šileti terava peal me tegelikult oleme ja üks otsus võib, ka pisike otsus võib tegelikult muuta väga, väga palju seda suurt pilti. Nii, aga sellega, see pildiga ma lõpetaks, kutsuks kõiki üles, kes tunnevad huvi ka Eesti Rooma klubi kodulehel käima, sest seal on päris huvitavad artikleid ja mõtteid, mis alati ei levi üldisesse ajakirjandusse nende asjade kohta ja Eesti Rooma klubi on kindlasti võtnud oma suureks ülesandeks vähemasti pisike samm olla ees sellest, kus praegune nii-öelda otsustatud, tihti poliitiliselt otsustatud elu nagu käib. Ma tänan kuulemast. Ma kujutan ette, et siis... Aitäh, Allar, väga, väga põhjaliku ettekande eest. Mitmeid mõtteid tekkis. Kõigile, kes jälgivad webinaril ja
ka sotsiaalmeedias. Nüüd on aeg poole kaheni enam-vähem küsida küsimusi, diskuteerida, mõelda üheskoos veel üle, võib-olla isegi vastu vajalda. Kuidas seda teha, nii et kõik sa saaksid, kes sotsiaalmeedias on, siis tulge webinarile. Ja kuidas seda teha, et kui on mõni küsimus, siis kirjutage vestlusesse tärn. Kui on mõni nagu lisamõte antud küsimuse või teema juures, kirjutage tärn pluss. Võite kirjutada küsimuse sinna järgi juttu kirjalikult või siis võite ka lihtsalt anna märku selle tärniga, et siis sõna saada. No, hääles muidugi ilmselt on ka lõpusam. Selline võimalus. Ootame hetke, ehk tuleb kohe mõni küsimus. Kui ei tule, küsin ise kohe. Rääkisid kasvust ja sellest globaalse kasvust, et see on nagu viis, kuidas maailm siis jätkuda ei saa. Ma saan aru, et see on praegu nagu lääneühiskond maailmas üldises kasv on see peamine asi, mida siis riigid just kui otsivad. Kui roheleppe ja samas paljus ka nagu ÜRO eesmärgid, nagu jätkusuutliku arengu eesmärgid ja nagu taotlevad seda, et noh, kas me peaks kõike muud otsima, kui ka kasvu või seda majanduslikku edu. Ja on riike, kes on isegi nagu sellestanud teisi eesmärki, näist nagu uus Meremaa, et mitte majandusliku kasvu otsida, aga proovivad oma ühiskonda heaolu indeksi läbi mõõta siis. Aga küsin seal kohal, et kas see on nagu nüüd selline lihtsalt poliitikute soov, et me oleme harjunud ja õppinud seda otsima ja taotlema või on see nagu midagi, mis on praeguse majanduse juures paratamatus. Olen kuulnud näiteks sellist väidet, et kuna meie raha siis luuakse võlast, ja võla pealt me peame maksma intressi, siis nende see raha ringluses oleva raha hulk peab pidevalt kasvama. Ja kui see raha hulk peab kasvama, siis on just kui loomulik, et majandus peab ka kasvama, sest kui raha hulk enam ei kasva, siis lõpuks enam ei ole raha, mida tagasi maksta, ja siis see kõik see võlapüramiid just kui kokku. Et me küsin, kas sellest tähtus, kas see on siis nagu mingil määral ka paratamatus, et oletame, et me nüüd Eestis kasvu enam ei otsi, me lõpetame selle kasvamise ära, kas see on nagu võimalik või peab seal ka midagi siis rohkemat muutuma nagu majanduse alustas? See on ju miljoni dollari küsimus, eks ju, et kui keegi vastust täpselt teaks, siis ta saaks äri teha sellest uut teenust pakkuda. Tähendab, ma olen rääkinud ka nii-öelda majandusteoreetikutega ja mitmed inimesed on ka Rooma klubis seda arutanud, et kui me kapitalisse täpselt samamoodi suhtume, nagu me siiani oleme teinud viimase 50 aasta jooksul, siis kasv jääbki selleks, mille järgi siis hinnatakse ja ega uus meremaalased ka sellest päris lahti ei saa, sest see nii-öelda heaolu indeks on ikkagi teisipidi ju sellega seotud, et kui inimesed enam nii-öelda ei tunne head meelt, eks ju, ja ei saa oma tarbimisvajadusi rahuldada, siis heaolu indeks hakkab kahanema, eks ju. Sellepärast ma ise näen, et selline väike riik nagu Eesti, mis on juba praeguseks totaalselt globaliseerunud, selles mõttes, et meie seosed teiste majandustega on nii suured, noh, ma ei tahaks nüüd väga pesimist olla öelda, et me ei saagi nagu ise midagi teha. Mõned tööstussuunad on ikka Eestis olemas, mis palju teha saavad inimese jaoks, nagu näiteks põllumajandus, et me saame endale suure osa toitu ikkagi koha peal ja ise toota. Aga see globaliseerumine on viinud selleni, et on riike, kelle sidemed on sellised, et kui need sidemed nüüd ühel päeval läbi lõigata,
siis kõik kukub kokku. Ja kõik kukub kokku, viib selleni, et inimesed ei ole enam õnnelikud ja noh, nii nagu Eestis ka, eks ju, kui kogu aeg on vastandatud Suur Tallinnat ülejäänud Eestile, on vastandatud Ida-Virumaad ülejäänud Eestile, et see ei ole ainult sõna kõlks, et selle taga on tegelikult see suur sisu. Ja ma arvan, et Eestis me ei saa öelda seda ametlikult, et lõpetame ära majanduskasvu taga ajamise. Et majanduskasv, noh, ma kujutan ette, et step by step on see asi. Et majanduskasv on see asi, mis noh, põhimõtteliselt ta peaks ikkagi nagu ilmselt positiivse poole peal olema, aga ta ei tohiks olla, ma ei tea, 5% või 4% või 3%. Noh, täpselt nende rahvusvaheliste sidemetega, millest üks on laenamine. Ja nüüd Eesti areng on läinud ju, teinud asja, mida Eestis ei ole nagu kunagi olnud. See asi on väga lihtne, eks ju, et Eesti nüüd läheb, võtab suure laenu ja teise osa suurest laenust lisab sinna juurde veel nii-öelda Euroopa liit või tulevad ka need Euroopa ühendriigid ilmselt. Ühel hetkel Euroopa seisab selle ees, et kas moodustada ühendriik või siis minna laiali. Kõlab jälle väga pessimistlikult, aga kõik need asjad tegelikult on seotud selle ühe väikese fenomeniga, mille nimeks võib ka olla mugavus. Ja meie tarbimisharjumused on ju kujundatud selle jaoks, et meie mugavus saab ainult kasvada, mitte väheneda. Ja kui nüüd me suudame kuidagi selle uue kultuuri, kas või supipoti ühes otsas, seda kultuuri juurutama hakata, et kasvatame oma lapsi selles suunas, et meie mugavus võib kahaneda pisut, et see on normaalne, et see on uus normaalsus, me anname ära mugavust, ehk teiste sõnadega me muudame oma tarbimisharjumusi, me ei tarbi nii palju, me kasutame asju pikemalt kui tavaliselt, jumala eest, ma ei taha noori inimesi, nagu Henri sinagi, eks ju, väga noor inimene selles teemas sees, ei taha sellega solvata, aga kas iga aasta ikka on vaja mobiiltelefon välja vahetada? See on nüüd vana inimese küsimus, üks on noorel inimesel. Ei ole ilmselt. Nii et see lõppvastus, et ma arvan, et praegusel hetkel me Eestis ei saa öelda, et majanduskasv ei ole meile nagu oluline indikaator oma ühiskonna arenguks. Me ei ole valmis veel selleks, aga me peame saama. Noh, tänu sellistele organisatsioonidele, eks, mida sina juhid, ja sellist noortele inimestele, kes mõtlevad juba kastist välja ja kasti taha, me saame liikud selles suunas. Ma saan aru, et see kasv on nagu, see on osa veel praegusest nii-öelda maailmast, me ei saa seda lihtsalt kõrvale heita, et see ei eksisteeriks, aga me saame vaadata sellest kaugemale kultuuriga seoses, noh, jah, mina ei jääda aasta telefoni vahetada, küll aga tean inimesi, kes tõesti vahetavad, et meil sellised vahetused või tendid on. Eks ise küsimus, kus nad tulevad ja miks nad tulevad ja kuidas neid muuta. Kultuurist, kus juures räägime ka järgmisel webinaril põhjalikumalt, kui külas on mõtleja ja kirjutaja Hasso Krulle. Natukene vaatame selle tänase kultuuri sügavustesse, kuidas sa aset on läinud ja kuidas võib-olla siis edasi minna, et võib-olla teissugust suppe hakkate keetma. Karol aga kommenteerib, et veel selle küsimuse kohta, et kas lõputu mugavus muudabki elukvaliteeti tõesti ühest hetkest enam paremaks? Siin selle kommentaari just tuleb meelde ka mõte, et noh, on uuringuid tehtud, et on nagu mingisugune nagu maa, kus veel mugavus nagu, eks ju, aitab inimese õnnele kaasa, et kui me vaatame nagu aafriklasi, kes saavad nagu natuke rohkem süüa parema peavarjust, nende nagu mugavus ja heaolu kasvab, aga kui me jõuame kuhugi eurooplase tasemele, siis sealt maalt me võime nagu mitu korda rohkem tarbida, aga meie õnnelikus sellest enam ei kasva, sest me oleme kuskil nii-öelda sellise heaolu lae saavutanud. Ja mul on selle lõpmatu mugavuse kasvu osas täpselt sama, aga see mugavuse kasv tegelikult on väga hea paralleel nagu kogu ühiskonna kasvule praegu. Et mis ka indialasi ja hiinlasi ajendas, eks ju, oma majandust ümber vaatama ja globaliseerumise suunas minema,
ja suur tootmise suunas minema oligi see, et ameeriklased olid ju ette andnud väga selge pildi, eks ju, et kui palju nad tarbivad aastas, eks ju, inimese kohta. Ja kujutame nüüd ette, et need miljardid, mis on siis veel Hiinas ja Indias, tahaks täpselt ameeriklase elukvaliteeti, nimetame seda elukvaliteediks. See on täiesti vale termin. See ei ole elukvaliteet. See on täiesti midagi muud, eks. Aga kuna kultuuris on see termin väga selge, elukvaliteet on see, kui sul on hea olla ja sul on mitu autot kodus ja hästi suured ruumid ja vahetad kingasid 6 korda aastas, eks. Kui nüüd kogu see näiteks 2 või 3 miljardit veel liitub ja ütleb, et nende ainuke eesmärk on saada täpselt sama mugavaks, kui on keskmine ameeriklane. Noh, ma ei tea, mina küll sellel maal elada ei tahaks, siis see läheks ikkagi väga, väga raskeks. Aga noh, resursid on piiratud ja mugavuse ülemine piir on ka ammu ületatud selles mõttes, et seal ei ole, et iga aastaga saab mugavamaks minna. Noh, mugavaks saab võib-olla minna, nüüd ta läheb väike ulme valdkonda, aga ütleme, et kui me suudaks kõike seda teha, aga ilma füüsilise kehata, kujutame lihtsalt ette, et me teeme kõike seda, aga ilma füüsilise kehata, vaid siis on võib-olla need piirid saab veel sammu kaugemale nagu lükata. Aga suur osa sellest mugavusest on mingil põhjusel seotud just meie füüsilise kehaga, eks ju. Et vaata, häid raamatuid ka enam inimesed ei viitsi lugeda, et see nagu arendaks ühte teist keha, eks inimese sees. Aga ülejäänud asjad, jah, paraku on seotud selle kõige, noh, ütleme, primaarsema füüsilise kehaga, eks. Kui me vaatame meile loomariiki, siis seal on nagu, seal ei ole seda tüüpi mugavuse saavutamine kunagi eesmärgiks olnud, et seal on nagu eludefinitsioonis, eks ju, et sa saad kõhu täis ja sa saad nii-öelda sugu jätkata, et need 2 asja on täidetud, siis on kõik korras, eks. Nii. Ja loomariigis on vähe neid loomaliike, kes siis tavaliselt kasutavad toiduks rohkem või murravad rohkem, kui neid vaja on, eks. Aga noh, inimene on nüüd ju totaalselt ka, kui me ainult toidust räägime, siis sellest võidki rääkima jääda, et see on nüüd kindlasti üks ressursse, mis on noh, totaalselt ära kulutatud ja kui näiteks maakera muldade viljakust vaadata, siis see ressurss on ka lõpukorral, eks. Muldade viljakus langeb ja nüüd saab selle teise kirjapildis küsimuse juurde võib-olla jõuda, et kuidas mulla viljakust tõsta, et me peame siis mulda panema teatud väetise, eks ju, et lämmastiku, kaaliumi, fosforit ja kõike seda, eks ju, fosforite elu ka ei ole. Et kui nüüd Karmen küsib siis akumetallidest ja Eesti kontekstis, siis vastus on see, et akumetalle praeguste teadmiste järgi meil nagu sellistes suurtes kogustes ei ole, et sügaval võib-olla on näiteks, mis me avastasime seal Jõhvi piirkonnas, kus on teada see rauamaagi leiukoht või noh, mis leiukoht vähemasti me arvame, et sellest võib olla rauamaagi selline maardla, eks? Avastasime seal juures, et näiteks mangaani on seal rauaga seoses väga palju protsentides, nii et see on nagu mangaani maak kohati. Ja mangaan on üks akumetallidest, et mis see Nissan Leaf elektriauto Nissani produksioonis sõidab vist mangaani põhiste nagu akudega praegu. Aga akumetallide kui selliste probleem ei tule enam lähitulevikus. See on praktiliselt juba käes. Ja kui suuri majandus jälle vaadata, siis paar aast tagasi oli päris selge, et Hiina üritas kogu selle uute akude tootmise ka nii-öelda Hiina päraseks ja Hiina kontrolli alla viia. Siis Euroopa Liidus ei olnud hetkel ühtegi vist sellist tõsiselt võetavad akutehast, mis ka uutele autodele siis akusid toodakse, mille nii-öelda kapasiteet on väike suurem kui tol hetkel. Siis head näited on ikkagi juba praegu võtta, sest näiteks siin meil Soomes tekib vist isegi mitu akutootmistehast ja mis töötavad nagu kohaliku toorainel, eks ju. Üks on Talvivaara on ka üks kuulus, sai oma keskkonnaprobleemidega, eks ju mõni aeg tagasi meediasse, ülemaailmsesse meediasse.
aga praegu hinnanguliselt see akude ootmise maht oleks, kui me lähme nüüd väga malbelt elektriautod suunas, akude ootmise maht aastas oleks umbes 250 miljardit eurot. Ja kujutame ette, et me ei tooda need Euroopa Liidus, aga ostame Hiinast sisse. Siis see majanduslik ebavõrdsus süveneks veelgi. Nii et see on väga hea, et Euroopa Liit on siis ikkagi neid asju ka oma maale toonud. Ja suures globaalses pildis, kui me ei suuda tootmist üldse ära hoida, siis on minu pilgu läbi võiks tootmine olla seal, kus keskkonnast rohkem lugu peetakse, mitte seal, kus keskkonna arvelt seda tootmist arendatakse. Praegu on veel päris mitmeid riike, kus tegelikult keskkonna arvelt kogu sellist protsessi juhitakse. Kas tundus, et vihjad Eestis võiks kaevandada potentsiaalselt neid metalle? Ega ma ausalt öeldes see fosforiidisõda ei ole päris läbi veel Eestis, aga inimesed ikkagi on nii-öelda mõistliku see piires hakanud seda teemat nagu ise enda jaoks ka lahti arutama, et kunagi Eestis ei kunagi vabaks tänu sellele, et võitles fosforiidi kaevandamise vastu võõrriigi nii-öelda poolt. Aga kui kas me peaks ise võitlema fosforiidi kaevandamise vastu, kui fosforiit on, ta on üks kriitilistest elementidest praegu Euroopa Liidu nii-öelda kriitiliste elementide skeemis ja Ameerika Ühendriikidel täpselt samas. Et fosfor on kriitiliste elementide skeemis sees, aga Eesti fosforiidil on nagu üks lisaväärtus veel. Ta sisaldab haruldasi muldmetalle ja haruldased muldmetallid on see, mille vastu ju huvi kasvab järsult, ta ongi juba kasvanud tänu tehnoloogia arengule. Ja kui me tahame nii-öelda puhtamat tehnoloogiat toota, siis haruldastest muldmetallidest me mööda ei pääse. Ja ühtepidi me peame neid rohkem kaevandama, aga see produkt, mida nad loovad või mida saab luua läbi nende, mõjutab looduskeskkonda oluliselt vähem. Nii et kui on kahe halva vahel valida, siis ilmselt tasuks valida see vähem halb, eks ju. Mitte odavam ja see väga halb. Nii et geoloogina ma ütleks, et Eestis on see fosforiit olemas, saab toota fosforit ja ka sealt kõrvalproduktina haruldasi muldmetalle. Kes teab, võib-olla on vastupidi, alguses haruldased muldmetallid on juba põhiprodukt ja fosfor on nagu kõrvalprodukt. Et see on laua peal praegu, see võimalus ja sellesse ei tohiks suhtuda kasutades nii-öelda neid emotsionaalsed lauseid, mis siis 80. lõpus olid väga aktuaalsed ja ka mõistlikud, eks ju, et me tahtsime lihtsalt ära hoida mingisugust sotsiaalset katastroofi ja pisut ka keskkonnakatastroofi, okei. Aga praegu ei lasta mitte vähemasti Euroopa Liidu territooriumil ei lasta ju kaevandama ettevõtteid, kes ei suudaks tolle hetke normatiive täita, keskkonnanormatiive ja ma ütleks, et kõikidel maadel, Euroopa Liidu maadel ikkagi need normatiivid on päris kõrged, mis tähendab seda, et need kasumimarginaalid sellest tootmisest, sellest ressursist, nii-öelda fosfori tootmisest näiteks, nad ei saa olla enam super kõrged, et sisuliselt, mis tähendab seda, et kapitalistlikus maailmas on jälle jama, eks ju, et kui su kasum ikkagi on allapoole teatud marginaalväärtust, siis sul ei ole nagu huvilisi, eks ju, seda tegema ja siis otsitakse midagi muud. Aga ma ei imestaks, kui me mõne aasta pärast oleme selle mõtte leidnud, et me peaks ka sotsiaalse sfääri parandamiseks Ida-Virumaal või Virumaal üldse siis, et me peaks võib-olla seda fosforiidi sektorit arendama, näiteks põlevkivi sektori, kuidas öelda siis, et põlevkivi sektorit nagu kinni panna,
aga me ei sülita vanasse kaevu enne, kui uus on valmis. Et me hoiame nagu sotsiaalse keskkonna hästi positiivse ja toome lihtsalt uue nii-öelda uue töösuuna, mis puudutab otseselt Virumaas. Saan aru, et sellised võimalused on olemas, teatud perspektiividest on neil ka nii-öelda head argumendid. Kui läksid akkudest, võib-olla lähme natuke detailisse, kui läksid akkudest, läksid just sellest metallide tootmise kasvust, kui me soovime väga massiivsest tootmise kasvust, kui me soovime nüüd kliimaneutraalse transporti arendada, eks ju, akkude peal. Olen kuulnud ka argument, näiteks, Tiit Marani suust, kes väidab, et meil lihtsalt ei ole neid metalli nii palju kaevandada, kui me soovime nagu kliimaneutraalset Euroopat 2050 saada. Ma saan aru, et mingid määral seal teab põhjal, et see kulubki neid metalli väga palju, kui me sama palju autode tootmist jätkaksime. Siis mul tekib küsimus, et nagu mõte, et okei, kui see nagu halb on, kui me neid jätkame fossiilsete kütustega, samas on ka halb, eks, kui me kaevandame tohutuskogusid metalle välja, aga samas nagu täieliku nagu süsiniku neutraalse transporti sellest ei saa. Kui mis see siis hea oleks võib-olla siis see uus kultuur, eks, et kus me uut kaeva ei ava, vana paneme ilusti kinni ja mõtleme, et kas meil üldse on vaja nii palju autos ja hindame mingid väärtused ümber. No täpselt see uue vanakaevu näide, et päris kui uut ei ava ja vana paneme kinni, siis me ei peaks nagu üldse enam jooma, aga elus olend juua tahab, siis käiks välja nagu selle mõtte, et uue kaevu ehitame palju väiksema, seda veel jagame ja joome kõik ära, ärme raiska seda vett, eks ju. Et siis saab ilmselt päris väikse kaevu ehitada ja jagada seda veel võib-olla naaberriigiga selles mõttes, aga selge on see, et energia tootmine ei lõpe ja see riik läheb nagu kodusetta, kui öeldakse, et noh, ma ei tea, ma üritan küll kokku hoida igalt poolt, kus saab, aga kui keegi mulle ütleb, et kella 8 õhtul kuni kella 8 nii hommikul elektrit ei ole, eks ju, et see ongi uus normaalsus, see ka mulle ei meeldi. Nii et see energia tarbimine tegelikult jääb ja see energia tarbimine tegelikult kasvab, et transport on nagu üks sektor, aga kuidas energiat juurde toota on teine sektor. Ja kui me räägime nüüd tuulikutest ja räägime nendest kõikidest päikese elementidest ja ka võib-olla geotermaalenergia on nagu kõige vähema ressursimahuga üldse nendest, aga noh, praegu ikkagi Eestis väga suuresti ehitatakse ju uusi päikeseparke, tõesti suuresti ja plaanid on väga suuresti ka arendada nii-öelda tuuliku energeetikat. Ja ühe sellise klassikalise tuuliku sees on nii öelda need mootorid või rootorid küll kõik muutuvad ajas, aga ütleme kuni tonnides haruldase muldmetalle. Nii et iga see tuulik ka, mis tundub, et see on täiesti puhas roheline energia, siis tegelikult ei ole, et sellesse muldmetallide tootmisse, noh, neodüüniumi on seal magnetis juba, ma ei tea, 600 kilo, 700 kilo, eks ju tuuliku kohta. Võib-olla rohkemgi, et iga selle tuuliku rajamisse, väljaehitamisse, nii tootmisse on tegelikult pandud ikka väga suur osa keskkonnaressurssi ja väga suur osa on sellest nii-öelda ehituskäigus on siis vabanenud ka CO2, eks seda nagu ei arvesta. Et ma ei tea, sellepärast ongi nagu seda täiesti uut kultuuri vaja, et see tootmis tsükkel viia ka hästi madalate nii-öelda kadude peale ja kahjulike elementide peale või kaaside peale, siis nii et noh, asi, millest üldse ei räägita, aga millest mitte rääkimine viib nagu uude auku, eks ju, et ronisime küll ühest august välja, oli hästi mudane, aga siis ei pand nagu tähele, pimedas kukkusime kohe järgmisse auku, eks ju, jälle mudases tagasi. Aga noh, teistmoodi auk, eks ju, nüüd on siniste seintega, see on roheliste seintega auk, eks ju. Aga auk on ikka auk, eks ju. Ja et noh, selles mõttes ma kutsuks küll kõiki eriti noori inimesi üles, et mõtlema nendele tagateemadele, et mõtlema kastist välja ja vaatame sinna taha, eks ju. Et
kas see praegune nii-öelda rohearendus või rohelepe ikkagi annab kõik need võimalused tegelikkuses summa summaarum vähendada seda nii-öelda CO2 õhku paiskamist, aga ka muude jäätmete teket ja kõike seda. Ja noh, näiteks haruldaste muldmetallide puhul on väga, väga keeruline rääkida sellest, kuidas öelda, ringmajandusest. Et neid haruldasi muldmetalle ei olegi kuskilt praegu võtta, eks? Et neid sellises koguses ei ole võimalik nagu taas toota, eks ole olemasolevatest, et võib-olla 20 aasta pärast juba, kui esimesi tuulikuid hakatakse maha võtma, saad selle 800 kilo neodüüniumi või tonni neodüüniumi sealt kätte, eks, et siis töötad selle ümber, eks, uue tuuliku sisse või kuhu sinna. Aga hetkel nagu ei ole. Ja ma tean ka selliseid eksperimentkaevandusi Euroopa Liidus, kus kaevandus ise, vase kaevandus ise tahab üle minna täiesti elektri transportile ja kõik masinad viiakse nii-öelda akude peale. Ja siis suured autod hakkavad sõitma, noh, needis autod juba sõidavad, on elektriautod, eks ju. Ma ei tea, mitu tonni nad tassivad, nii et need elektrimootorid peavad hästi suured olema. Ja siis nad väitsid, et nende esimese aasta kogu vaseproduktsioon läks oma kaevanduse elektrifitseerimiseks. Et nad pidid nii palju traate sinna ringi vedama ja igasuguseid noh, selliseid asju tegema, et nad töötasid siis noh, super kahjumiga. Eks? Et päris mitu aastat läheb sellest august välja tulla, majandusmõttes august välja tulla. Eks? Aga nad elektrifitseerisid ära selle ja oma kaevanduse. Aga siis ikka. Siis oleme nagu järgmise küna ees, et siis peab see masin või see väikene tihas, mis toodab sulle sinna kaevandusse elektrit, siis see peab ka puhas olema. Eks? Aga noh, nendel vist jooksis diisli pealt see elektri ja kui Eestis öelda, et elektriauto on väga kasulik, et paned tepslisse ja siis ongi täiesti CO2 vaba ja absoluutselt puhas, siis palju seda päikese vee ja päikese vee ja tuuliku elektrit meil võrgus jookseb, eks ju. See protsent ei ole väga suur, eks ju. Et me tegelikult ikkagi oleme nii-öelda süsinikust saadud elektrienergiat tarbimas iseks selle elektriautoga seoses. Noh, plus ka need väikesed asjad, et need inimesed, kes elektriauto ostavad, väga paljud on ka mõelnud ja on lõpetanud ära selle mõtte peale seda, kui nad näevad, et sul on neid laadimispunkte hirmus vähe ja kogu see laadimistsükkel, kui sa näiteks kodus laed ja sul ei ole seda nii-öelda kallist aparaati selleks ostetud, siis ma ei tea, mitmel autotüübil oli vist täislaadimine oli 32 tundi või midagi siukest. No, jõuame jälle selle mugavuse juurde. Eks? Meie elukorraldus ei ole selline, et me saame 32 tundi oodata, et siis autoga minna teha üks sõit. Eks? Siis peab ka see elukorraldus nagu selles mõttes muutuma, et see polegi ainult mugavus, aga see on ka nagu osalise elukorralduse muudatus. Nüüd see viirusaeg tegelikult on väga hästi näidanud, et ka Eesti on väike ja kiire, noh, väike riik on kiireid muutusi lihtne teha, aga ka suurtes riikides, kuni, ma ei tea, siis Euroopa Liidus, Inglismaa, Prantsusmaani välja, Saksamaani, on väga lihtne ja suhteliselt kiire ikkagi läbi viia selliseid nagu, olulisi muudatusi, eks nagu suur muudatus see, et selle asemel, et ma oleks saanud täna tulla kuhugi välja sõita auditooriumisse, eks ju, oma pilte näitama, siis me istume nüüd siin ekraanide taga ja tegelikult saame ka nagu suuresti jutud ära rääkida, et need muudatusi on tegelikult võimalik läbi viia ja see on hästi positiivne, eks ju, et see, mida me sellest kriisist õppisime praegu on see, et me saame muudatusi läbi viia, ühiskond läheb sellega kaasa. Nüüd oleks ainult vaja rohkem neid disainereid, kes need muudatused õigetesse nii-öelda suundadesse disainiks.
et vähemalt Eesti inimene tundub küll on väga, väga võimekas ja tahtmist täis, eks ju, selliste mõistlike muudatuste kaasa minema, mis maakera tervikuna siis vähem kasutavad. Jaa. Päris jah, mitmeid mõtted tekis, kui ma olen sellest uuest kultuurist või nii-öelda sellest, kus me siis neid rohelist kõrgtehnoloogit, mis ei pruugi tingimata vähe väiksema ressursikuluga olla, kus me neid ei kasuta, mõtleb mõttesse kohe nii-öelda permakultuur, millest Eesti rohelise liikumise ringis oleme viimasel ajal aina rohkem rääkinud ja on võrdlemisi tõenäoline, et selles tulemas on ka tulevikus webinare. Et selles osas saab küsida lainel ja eks see ongi ka endalgi meil parasjagu noortega õppimiskohta. Jah, Eestis need ellu mied on. Loodame, et jõuame kohale. Igand juhul, webinariga edasi minnes Karolal oli veel päris mõnda aega tagasi üks küsimus. Palun nüüd on võimalus seda küsida. Ja aitäh, tere ka. Ei olegi juba küsimus, tahtsin tegelikult puudutada ka Euroopa rohekokkulepet. Ja kui enne seda mul veel tekis üks mõte, mida jagada mugavuse poole pealt. Võib-olla pisut teisest aspektist, mida ma eile kogesin, kui sõitsin rongiga ja lugesin rongis raamatut. Ja see raamat on nii kaugel seda, aga lugesin ka just Hararit ja see, kuidas võib-olla selline tehnoloogiale rohkem tuginemine muudab meid ühel hetkel rumalamaks. Me ei oska enam kasutada mingit orienteerumist või kõike muud. Ja ma jõudsin siis samal ajal peatusesse, kus ma oleks pidanud maha minema ja vaatasin ainult otsa ette, et seal oli järgmine peatus. Nüüd peaks olema Rakvere, ei olnud, oli veel eelmise peatuse nimi. Aga samal ajal seal oligi mingi viga, et oli nii põhikes kohas, aga selle paneeli peal näitas veel eelmist peatust ja sõitsin mööda. Ja siis tulin järgmises peatuses maha ja sõitsin tagasi. Ja mõtlesin selle peale, et ma just täpselt olingi seal raamatus selle koha peal, kus sain aru, et see tehnoloogiale tugineme tõesti muudab meid rumalamaks. Ja ma leian ka, et selline liigne mugavus on see, mis võtab ära või sellise terause ja oskuse ise mõelda. See on väga huvitav kogemus, mida ma ise sain eile kogeda. Aga ma tahtsin rääkida ja tuua rohekokkuleppe kohta paar mõtet, et ma olen pisut seda Euroopa rohekokkulepet tuulinud ja olen, see ei ole muidugi nüüd nii väga originaalne ka minu mõte, pigem põhinen teistele keskkonnaorganisatsioonidele. Kelle hinnangul see rohekokkuleppe tegelikult on ikkagi rohkem rohepesu. Tugineme seal nad lõpuks see eesmärk on siiski või business as usual jätkub ja lihtsalt liigutakse rohelisema kasvu poole, aga ilma fundamentaalseid muutusi tegemata, et ikkagi süsteemi sees kõik täpselt samamoodi. Muidugi on jah, mingid spetsiifilisemad alad, kus tõesti raha liigutatakse sellisesse kohtadesse, kus see kasulik on, aga suures pildis ma olen ka jõudnud sinna, et sellisena see rohekokkuleppe tegelikult ei ole see, mida meil vaja on. Võib-olla kas kommentaare selle vahab. Ei, aitäh. Mul täpselt ma täiesti jagan sinu mõtet ja seda hirmu ja tunnet ja ma lugesin ka esimest korda selle läbi kuskil jaanuari alguses ja teist korda pisut hiljem siis, kui nendest rahadest rohkem räägiti. Ja kui vaadata ka seda, siis Eesti valitsus vist tegi oma esimese pöördumise ministeriumite poolt veebruari alguses ja juunis vist tehti, andis nagu valitsus ka nii-öelda oma tegevuskava või midagi sellist, et kas keegi on meist seda näinud, eks ju, mina küll ei ole ja seda ei saa kuskilt kätte ka minu teada. Et me ei tea, mis meie selja taga on tehtud, eks ju, nagu meie riigi poolt. See on üks asi
aga teist korda lugedes ma hakkasin neid momente täpselt nägema. Teist korda oli väga hea lugeda, siis oli see korona oli ka kohal, eks? Ja siis me olime juba nagu mõelnud, et me ei ole enam sellised suured tankid, noh, ma mõtlen inimene maakeral, mis kõik igalt poolt läbi läheb, et me oleme ikka väga sellised kergesti kahjustatavad objektid, eks ju, et väga väikeste muutustega võib meie elu ikka täiesti ära ruineerida. Siis igati sellest leppest jookseb välja just see, et majandus peab kasvama ja andma kasvuvõimalusi ka teistele, nendele majandustele, kus siis võibolla see kasv ei olnud väga selge, eks see kehvematele riikidele, kui me jälle majanduse järgi jagame paremateks ja kehvemateks. Ehk teiste sõnadega, kui sellelt poolt tulla selle leppe juurde, selle filosoofia juurde, siis ma olen nõus selle definitsiooniga, et see on rohepesu ja see on nagu rahade ümber kantimine läbi mingisuguse teise prisma, milles on mõned positiivsed momendid olemas, eks ju. Aga kui me ei muuda oma tarbimisharjumusi ja jätkuvalt globaliseerume, siis see resultaat võib lõpuks olla veel hullem. Me oleme ära raisanud triljonites raha ja jõudnud resultaadi juurde, mis tegelikult koormab iga inimest rohkem kui see varasem. Tähendab, me oleme ju, võtta, ma väga lootsin, et Eesti riik ei peaks nagu spetsiaalselt minema laenu võtma, nagu ta praegu teeb. Noh, põhendades meie madalat laenukoormust ja kõike seda ja teistel on palju kõrgem, eks ju. No, jah. Teistel ameeriklastel on ka ju polaaralad ja on lausa peaaegu subtroopika, eks ju, aga Eestil ei ole ei ühtega teist, eks siis me peaks ju endale ka kindlasti sõjalise tegevusega valutama siis osa Lapimaast ja lõunapool minema siis võibolla siis Krimmi välja, eks ju. Ajan võrdsust taga, eks ju. See on tegelikult sama asi, aga me ei võta seda sama asjana, eks ju. Et noh, see nagu minu ettepanek on, et globaliseerumise asemel pigem ikkagi öeldagi, et see, mis on pisikeses regioonis, et ka väike on hea, eks ju, ja ka väike võib olla suur ja väga palju häid lauseid on välja öeldud, kuni siis, ma ei tea, toidukurmaanidest, et tarbime seda toitu, mis on toodetud 50 kilomeetri sees või midagi siukest. Noh, need laused aitavad kaasa. Aga need laused aitavad kaasa ka suure pildi loomiseks, ehk selle uue kultuuri väljatöötamiseks tegelikult. Ja kui inimesed näiteks ei ostavad tennised, mis on toodetud Lõuna-Rootsis selle asemel, et nad ostavad tennised, mis on toodetud ehk see kuskil Hiinas, siis noh, mõnede inimestega võid vajelda, et see Hiina oma on palju odavam ja palju parem, eks ju. Aga tegelikult me saame väga palju asju, ka neid asju, mida me igapäevases elus tarbime, saame tegelikult palju lähemalt osta. Ja me mõjutame juba transportikette, eks, transportitsüklid. Ja kui neid mõjusid, ütleme, et kui miljon eestlast juba mõtleb ümber, et kus ta tellib midagi endale või kus ta ostab, milliseid tooteid, siis kas või näiteks CO2 impact aasta jooksul võib olla, ma ei tea, Eesti jooks võib olla kahekordne, eks. Et see globaalselt hoiti kokku mingisugune 0,01% CO2 emissioone, sellepärast, et ükski eestlane ei ostnud enam väga kaugelt tulevad kaupa, eks. Järgmistel aastatel enam ei toodud Eestisse kaugelt tulevad kaupa. Need on nii pika vinnaga asjad, sellepärast ühtegi sellist kiiret lahendust ei ole. Ja kui riigil oleks visioon 20 aasta peale, no ma ei räägi nüüd roheleppest, eks see visioon on enam vähem 20 aasta peale, ei ole, see on ka lühema aja peale. Aga riigil oleks vaja visiooni enam vähem 20 aasta pärast, siis on seda asja võimalik mõjutada, eks. Igal juhul. Jaa, ühesõnaga roheleppega
Puudujääke on. Aga teadlikult pikka viisi visiooniga ja samas ka nagu reaalselt füüsilises maailmas töötavat säästliku visiooni. See on midagi, mida tarvis luua rakendada ja selle läbi nagu vaadelda tuleb visioonis ka võibolla uut kultuuri. Okay. Meil on webinaril alas sinna mõned minutid veel, kes soovib veel midagi küsida, kommenteerida, siis praegu on selleks parim aeg. Okei, tundub, et võime lõpetada, vaikselt asjad kokku pakkida. Alvar, mõningaid mõtted juba mainisid, mida inimesed ise ära teha saaks. Mis, kui me küsiks ühe sellise lõpliku mõtte, mida keegi võiks teha pärast webinari või mida osalejate on kaasa andnud, et kes see endaga kaasa. Mis see oleks? Ühte asja sisse pakkida midagi suurt on keeruline, aga protsess ise, mida ma soovitaks enese jälgimist teha, et igal õhtul, kus enne magama minekut või kuskil seal, mõelda läbi oma päev, mis oli ja mõelda sellest rakursist, et mida ma tegin seda, mida ma ei oleks pidanud päris tegema, et kas ma sõitsin siis autoga eks punktist A punkti B, mis oli täiesti mõtetu sõit. Ehk ühesõnaga jõuda ise enda sees tõdemuseni, et kus ma oleks saanud teatud asju muuta või kokku hoida. Kas ma oleks pidanud need tennised ostma või oleks pidanud, eks ju, täna ostsin ära. Tegelikult vanad oleks veel käinud, eks ju, veel 6 kuud, eks ju. Noh, see on halb näide, aga selliseid lihtsad asju. Ma kujutan ette, et see on enesekontroll on esimene asi, mis toob nagu tagasi mõistlikuse maailma, eks ju, või laseb sul nagu siseneda mõistlikuse maailmas. Praegu me oleme selles maailmas, kus keegi kolmas tegelikult teeb meie eest otsuseid ära. Et kuidas me jõuan tagasi sellesse maailma, et me võtame nagu kontrolli enda kätte. Ja üks lihtne asi on seda õhtuti lihtsalt mõelda läbi. Iga õhtu on mingi minut aega, sa kiirelt mõtled läbi, eks, kus sa oleks võinud toimida teistmoodi. Läheb 2 mööda, siis võib hommikul selle päevakava ära teha, et võt seda ma tegelikult ei tee. Et need ideed, mis mulle kõrvalt pähe pandi, ma võt seda ei tee. Ja siis kui õhtust ja hommikust aega veel kokku kasutada, siis ühel hetkel on see kontroll meie käes. Ja me ei saa uut kultuuri muuta või luua ja me ei saa ka teisi nagu mõjutada, kui me ise ei tea, mida me teeme. See oli pikk ja lohisev mõte, aga ma loodan, et võib-olla midagi oli korjata.